Naam, mwananya, salamu alaikum. Wawe miongoni mwa macontracteurs wa mafundi wa hunu Ndzuani. Ratsopvendza udjele hembeli za zi média mbili zilo pvanu, Comores Magazine na Facebook FM. Ile wantru ilo madwar dungao, wadjuwe wapare, wahudjuwe, maodedeni kwezi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wezi watukufu ikao, ndo muru kiwali razini, wami wa mwananya Shasi Saidi wa Shipase, wami fundi wa mati, contractuel, miongoni mwa macontractuel wa shindzuani ikao, warumwa ikora nsenya, amba wao, wahari wa mbona zimtafarelewa zidayo haki zao. Sasa haki zinu zidayo ndo ukamba wasi macontractuel, rafanyisa concours 2013, 2014, 2015, pour génération ndraru. Wapvo rangu décembre 2013, hera nasa hulipvwa 45 000 francs. Depuis 45 000 francs, rende tena para ile décembre 2019. Yapvula papier yenye saomba régularisewa. Papier kaitolwa wakati ntrini na dedeni na kaitolwa kwezi, kaka waziri wa msomo zile razi waka dedeni. Waziri wa msomo. Mtaka gouverneur harumwa shisiwa? Wewe, Anis. Ah, Salami, pardon. Papier ni ila wakati Salama ka gouverneur. Harumwa manda hele wale. Awo papier shela yo sasa le kare bénéficier. Mpaka mwaha jana ile 2020, katra para mois de mars. Yari suspendu net, net, net. Yaani contrat yo suspendu. Make 45 000 francs koni hwe karli hwe tsena. We baanzi, bénéficier papier ni rangu décembre na hanzi ya hule. Yaani washa walinyo wasili kwa pesa normal. Wasa wasala jar sukumi la rangu mois de mars 2020. Mate 45 000 francs, kari hwe tsena. Awo jar lambi, hahu dai, atofara ile wenu, wani. Karashina rasara para ntungu ikao, isi satisfait. Wakati mwengi msomesa bure, behalo, makwero wa mabénévole, hata mdja na statut ya macontractuel. Yaani, sosomesa bure, vo antru, sosomesa bure, rangu 2007. 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, jusqu'à 2013, la conférence, ça va, ça continue, ça. Mi tsikandza nidjuwe, mezi mingapvi mwiyawe sirikali randzi ndo siku mwandisa hazi hata leo? Rangu siku ya para contrat. Rangu mwandisa hazi, yaani randzi mwandisa. Mwarenga mabénévole. Hata pvasa msiya sirikali mezi ntrini? Mezi mingapvi? Mezi mingapvi? Mlipvwayo na ika msivola za haki zini za mwa. Normalement, na karsigala haki za ufundi. Na mwa regera ngo 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, jusqu'à leo 2021. C'était haki za ufundi. Amaro contrat ngo dati. Mana to kamar ke mafundi. Ça, c'est concours de niveau contrat 45 000 francs. Et salaire ya fundi. Kakula ajao, kakula ajao, we jana ya he système. Kakula ajao, we ra Be zile razini, il suala lini il para virele wa mamkinishia i sirikali na ikati ntrambo ndo mwambia nizo wa jawabu lilo malandziani lisendele. Wanyu msamini il jawabu lini? Wasi il jawabu lo karisilamini. Ne mana karisilamini, karisina rasa preuve concrète. Ne preuve concrète ritsawale razini, ritsaha, rione zi fiches signalétiques zatru za nyesa mba rasidjolipvwa, à partir du mois de février, wunu madalo nyawanu sa kulipvwa. Esh, le mwasoma pia hule, mana i kartasi ini mkinishiha de halo ma février, mana lazima mwandise ovola. Esh, le mwafanya pia hule mturuku, inde ntsi mwisaidia, au? Esh, rafanya hule karash turuku, nase sho shidai, wala karasije shidai. Kampaka da siku sho shipara, wala haki yatru. Bwana nge ndo mawafaidiha, wapara faida ya i kartasi zini mwaka mavolazo. Wanya wani wadi havizi le razini, wa hapa ikomba nyini ya wanya wani le razini warlashe. Wakuwa ma fonctionnaire, wawala fiches signalétiques zao, wasilipvwa normal le razini warla waswafi. Utaka wariviri le wanta watsa warujua wale marka wadzima nao. Siasa, fikira ntrini ndo watsoitwa omoni, wantru ndo mamfanya concours mpara montsi, wasalia ndo wapara i faida, wanyu mtula harumwa tawa mvingirisiwa. Shi siasa sona zizi. Nakona mba shi siasa ye zizi ndjema, mana wasi pia, wasi wanadamu, wasi mafundi, wasi masasa na wao. Walo mba, na diplôme sawasawa, walo mba, ransa fanya hazi sawasawa. Leo isirisa ukamba wao wasi bénéficier na kasi bénéficier. Leo ngora kumia sirikali, ikao, yari fikara masoya nyani wone mbayo quand même c'est toujours. Kamba ini parti paro, parti kesi paro na tongo doyo, na papier zinda musu kusalawa, c'est-à-dire ba alignement watu ili fimu sasa na watu wana bénéficier. E syndicat ya de havi harumwa zimbwana zini, ini maha zaidi, ama mkinishiha wengi mwanyu wantru ndo ma, Wasifikiri ukamba kulazimu ke masendza wa la retraite no harumwa ufanya hazi za bure. Syndicat nde havi maha ini pia. Syndicat rangu maha ini pia kutahirambia amba wao katsujua tele accord ikao kwesi fonctionnaire. Ce qui veut dire, mais dossier ma contractuel ini, mauri wao kailawa. Ye wana square rangu para lundi, wozi leo wana wadjuwa djintégrer harumwa groupe ya timu. Warenga nzima cette fois-ci, bari siku na ensemble, travailler ensemble nao, kwa sababu. Wantru harumwa uvumuzi, harumwa elikoli, wanyu mwa mengoni mwa wantru wasomesao. Na ika udziro wa wade uja ulawa riseregea, wanyu mwa wa utadji mwasomese hao mpaka mbola za kizani. Wasi raho utadji rasomese, mana nde métier yatru. Yera tsovendza, na utwa zidjuwa ikema. Yaani métier yanyu harumwa bure, na wanyawe wasiliva. Wa msenda mwahuyi, ndo wana mudji, au hazini msimfanyele. Hazini, neka nisirongoa warisenda rahudu wana midji. Mana risirongoa amba tadjelo sirizie karisenda, nisi wanya soma warifanya nkungu. Mana rahizie itsi grève. Sijua rizie, tadjelo kera sans combien, be mafundi wa salarié wasenda égal zéro. Mana neka jarizia, mafundi kara accompagner grève, yo mba sijua ilisi sirikali. Yo wasi mwa pwanye mtiti matadjelo kerizia, yo ketishina influence. Harumwa isiwa sha Ndzuwani mwa wangavi, ha ujumlifu, wantru ili yo bale bure, larendeha ma nde sport national, mfanyao harumwa msomo pesa. Ma contractuel le razini. I nombre. Corvée, corvée, corvée. I nombre. Nukta bana, lazima nirujue ma contractuel ha ujama mwa wangavi, wantru ili yo ma libure, lina baro kabisa la kamsilemewa, hauka mamsamuhi ndo wana mudji. Wangalizi watukufu wa i Comores Magazine na Facebook FM. Facebook FM kwezi. Regea na zo za hadisi za ma contractuels zile randa sau za siku zini pia. Hari nde namna mdjuwao, ini na takriban maha 13. Nangu ma contractuels wa Ndzuwani, walagwa wadzina huwana, mba wapare. Jana mwalila baba ode huntu. Lini lika nangu 2013, ne Ndzuwani na Ngazidja ne Mwali Komori vavo. Ama hu le raraja mba la manjo régularisewa, wa Ngazidja, wasa na gouverneur waka a régularisé wao, wakati wa nisi, rizingisa ta upara le razini, ta vija vungia salami, ta upara le razini, ta ja siringia anisi mara ya vili. Yaani, suala lini Ngazidja na Mwali kalivo. Ngazidja na Mwali suala lini kalivo. Wasi karisina raelewa, swafi yaani, i question mana harumwa wantru 400 raka, takriban, apvasa ni rabaki ra 178. Wa Ndzuwani tu. Wa Ndzuwani. Yaani iyo nde inusu. Apvo mtsisielewa amba mana ntrini madhwamana watru kawasiranga initiative. Wa régulariser wengi. Wajo kamba lazima nijo vite conseil de ministres wa régulariser pvasa ya hadisi. Alors que wantru wanu wa régulariser wa, kawakavira par conseil de ministres. Awo nde pvanu hadisi wasizirishokewo. Mana vavo mahadisi ilo mboni vavo mari. Ya siasa, yaani. Sisi jomba ndrongo amba siasa mana usirongo amba majendo nde yafanyiwa vavo. Majendo nde yafanyulwa. Sisi rongo amba majendo mana tsina preuve. Be mari pva mzingisio karisi uyelewa, pvatsu nkasi lo mwana wamba karisi zielewa. Mzingisio nde majendo be huitamuka nde kusi. Elewa, wavo kutola wami makartasi tswani. Mana mnakatsi rongoa makartasi ntsi ya mwandro mwa hevolwa, mwende tamfanyiswa concours, ne mbaki nde vovo vale. Mengoni mwa wantru maka mafanya concours Ndzuwani hunu, pvantru ili omba warengwa, wasifanya za wasipara za haki zao, mafundi urudi wanyu, mwasoma pvamoja, mwakentsi pvamoja, usara ya makusudio ma siasa umoni, au pva majendo. Risizia pvapvo. Pvao kartasi ni yatolwa ho zuzi. Ini mna twamana oyo ma février. Ewa, rina kartasi ni ravolwa. Kartasi ni ravolwa, pvanu wasi mari nde namna mdjuwao. Clara idja pva madhwamana hunu. Amba ritsaha jawabu mwafaka, wasi vola mwana trongo, rizingisiwa. Elewa, wawo dernier trongo radja vola pvanu karambilwa amba. I puisque ilo amba zi budget za autonome apvasani, wasi lazima ni rilipvwa na éducation. En tant que wasi mafundi rifanya hazi au compte ya éducation. Apvo lazima mtru ahalalishe dossier yatru ni bandeli kwamba kari suspendewa nde ministre wa éducation. Ce qui fait amba ministre atowe kartasi ini, amba akubali a lever yi suspension. Apvo hadisi yabaki pvani, ibaki ya nde IFOP, apvo zimezi, nde lazima no wajo régulariser, baanda ikamba ministre akubali. Pvapvo ridja IFOP hunu, hautsaha jo ridjuwe pvahanu ntrongo zini zapara. Tapara le razini ritowa hadisi pvani, karisina ntrongo itsoko yontsi amba nde lo clair, amba risilipvwa, au kasilipvwa baanda kamba katulwa tama amba rakolipvwa février, de janvier. Tama yeke harumwa kartasi yao nde yale mahadisi ya huku. Ini tama verbal. Muselo veta amba wasi raka raporo vola kartasi amba kweli risilipvwa. Be lizingiso ka Mwali, pvola mwantrongo fanyilo wale mari, ngadzo la uzingisiwa. Apvo karatulwa toma amba rakojo livwa fe janvier. Te janvier yo ndo walivwa karalivwa. Syndicat waja hamwa zi points za wakozi daili ya twikadi ya vi. Yawe ikubaliwa. Ode pvanu wasi raja rangia hamu, amba hamwa point mbili syndicat koziwania. Des avancements zitulwa kamwe février pvanu. Wasi takasijwa amba tahulivwa, ritsolivwa, karitsolivwa. Alors que Kristasini sanye savana amba rihalalishidziwa, ritolwa harimwa i suspension. Donc lazima, mana mndru atolwa mwa suspension, lazima najo livwa mwezi unu wadunga. Neta uparele razini, zi état zani sofanyilwa Moroni Clara itelefoni yao, risambila zangina, tavanira pvanu wasi, renge initiative. Wasi na syndicat. Antra mongia, anyu msingia au msizia. Rayo karaparao. Ewa. Be renge initiative na syndicat amba pvanu trongo za pare lazima re Ngazidja razijue. Tsena. Mana i capitale ya de Ngazidja, trongo pia za de Ngazidja. Au karisina shuo, karisina mpesa, au dzambuzi, au tia rahani, lazima nirende Ngazidja, renda rajue zitrongo pvanu le mana wanyo wasilivwa. Mwazijue na Musa Mfunguli hao watu wa mrongoleni, mwana i syndicat. Au kasijua zadunga hao mwezi ngu dajua, be wera henda hao, hode tsojua zikweli. Hata para pvanu kasijua zikweli. Dhuluma zaidi ya maha kumi na miraru. Na miraru, msidhulumiwa za haki zanyu. Iyo de hali namna. Bure, na osi nambia makabasi majendo umoni. Yaani, Alkalima la majendo tsasubutu na rongoa mana. Kama tsi nzuzuri. Zinu zenshi we yani tsi majendo. Zini tsi haki. Yani zini tsi haki. Trongo zini kamba deri zenshi zini tsi haki. Madale mna mjomba ne wasila wa alkole mta vola 20 heures. Ulosomesa kusipara nafasi waenda wanda watabu mwana mwogo, au wanda wafanya mwahazi wangina, wakatoa uhusu vitsa hule, mwezi wa ifanya wa vingi, zikartu wende poste, o nyamisa masomo ntsi, uregia dagoni ashundi. Zo tsi haki, ode wana rendra zimbia mbane madhwamana warivure pvo, be zini ofanya zini tsi haki. Madhwamana yani mengoni mwa mawaziri leo maviri pvanu, wanu wananya mafundi urudi wanyu wakati mwengi rikana wakati pvani, rono wananya ntawa Ndzuani, bo mafundi wakana harumwa zikomba zini, madhwamana wali yuzilera zini harumwa isiwa sha Ndzuani, wana wake ama waka mamilita harumwa sendika na zini. Wani kampara mkontsi tule mwa hadisi wa shi ufundi na ufundi. Yo kamba ni antrongo zani zini hale zendo pvani. Wami tsi sina maîtrise tellement, wami fundi wa philosophie. Djeli kamba ni lycée ya philosophie na kwe traité, tukati traité. Be azizini pvani wasi karisielewa swafi yani ntrongo ya funga, mane kasijua ra régularisewa. Au fond, wasi vraiment ringia harumwa mbara mana. Ramwangalia lazima le razini kamba risipara haki zatru ya lazima ni. Nerijo para amba toujours risiregezewa hule ralawa. Shile mwafanya hule mushkali ya razi mwandisa ulivwa février au. Wasi djera kamba régularisewa tu pvani février pvani risilivwa normal rivola zi droit zatru. Yo déjà yo himida ndi bwavu. Awele ya choka. Abo zabaki ona kawa shivo amba sirva zo zao na Mungu. Be zo wasi, risijo amba zo haki. Be wabo zo katsora ja force amba rivolazo. Be muhimu yetu pvani régularisewa. Rike ma fonctionnaire, ma be déjà à l'heure le ma fonctionnaire. Wala karsilivwa. Mana sira mwa zihazi, rifanya zihazi, wala karsilivwa. Abo wasi ma fonctionnaire, mabundu. Ma fonctionnaire wafanya hazi be karsilivwa. En quelque sorte. Mwiso, bolo mwandu wasenga harumwa falsafa ya émergence. Kalima, mengoni mwa makalima iliyo mbali. Abo sifikiri amba makalima yangu mana senda na hazi pvani ra. Sina lizamani, wasi ya mtindo wa tsomba rais wa daula, ata tongo rdini, jue sregete na imani. Mari de makalima yangu toujours alinarongo amba risimia madhwamana walo mbeli hoho, kamba zingo zini wasizinshi, wasizona nede. Wabaya matso amba kasa wazijue, waswami warivwerehe, ivo, be madzaro zipara moru. Elewa, maha 13 ya ufanya hazi, bila kamba ne ntasi ilivwa, zo tsi haki. Warivore vo, waona amba wasi wanadamu, rilo na famille, rilo na jaona obligation, lazima ni rizifanye karisipara ntrongo zo. Zo tsi haki. Ele message yangu natsopvendza, ni passe au sein ya madhwamana wa tumbelo. Marahaba fundi, wakubali, wari. Aya, marahaba na maono yao, hawa wakati lo madaraka ravola, urikaza, wani tsoregea. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa he Facebook FM, wangalizi watukufu wa Djauma Kaudunge Comores Magazine, hunu ngaridjihundrao pvanu fonction publique. Mwishi ya le dandzi, lilo na wandru wanu mezi, maha 13, wafanya hazi hata pvaha kwadjaona riali ufana na hindrini. Epvo ngiyo de mana leo wadjitsanganya pvanu fonction publique ili hujua eze nvu zahao zende ndapvi ngazidjoka uredjeziwa ndahu. Epvo nge mwishi ya haule hauradjie mahadisi wayafanyao. Epvo nge na uomba Mungu rionane makati yadjao. Ze djamaa pia salamu.